Tuni tâk ah i thupi diu ahileh, tukum ah i kum thupiu, Khrista lam, Jesu lam en zing hitiu ti hi tuni tâk ah i thupi diu ah ka hung têl ahi. Tuni tâk hi i biakin uh a kitâkdaw masak pen pen, i mu masak pen pen ni uh hi ding ka gingcha. Tukum i kum thupiu hi Christmas in i tâkdawk man pua ua, tu hi tâkdaw masak pen pen hi ding ka gingcha. A bang hile, zia i Bible châng uh, tuni tâk ah i Bible châng diu hi, dan khan kin ka vak gen ta hile le, vak sim khawm hitin u, Hebrai bung 12, châng 2-na hi vak sim khawm leu hen ka nuam a. Hebrai bung 12 châng 2-na hi vak phetdok sau sau hitin u. Hebrai bung 12 châng 2-na hi vak phetdok khawm sau sau hitin u. Hi ken hung sim ing ka tin, nang na len mai un lang. Hebrai bung 12 châng 2-na. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun malam ah kipâkna chu thial in, mualphona chu ngainêp in, cross a thuak a, Pathian lalchutpha changlam ah hin a hang kichu tai. Lalpa'n a thu sim i chan chiat i malzawlpiak hen. Mihing â ding ah poimaw pen pen lak chu mu theina hi ahi. Mihing chu a mu theina hung lu phat ahileh, pil le le a ngol, ngol le le a ngol ahi. Mit thupte chu mi ngol dai deu tei tei ahi. Tunin mu theina kiti hi chi thum in khen thei a. Mit pani bep i nei bang bang pathum mu thei em ti leh, ka taksa mit in, sapte'n naked eyes a tiu, ka mit ah ka mu thei a um a, ka mit ah ka mu theilo, ka lungthim ah ka mu thei a um kit a maw. Lungthim mit ah mu thei a um a, a zaw leh thagau mit ah mu thei um kit a maw. Thil pathum muna poimaw ma ma ziang chu, taksa muna a poimaw a, lungthim muna a poimaw a, taksa muna a poimaw a. Zia muna pathum hin poimaw tak ah Jesu lam a et poimaw hi ti hi tuni tâk ah i gen nuam ahi. Bang ziak a ginna a kitasam sek, bang ziak a mi tampi a ginna pat pûk kit sek, nungtawl sek em ti leh, a et ding Jesu lam a et lo phat leh, taksa a et ding Jesu lam a et lo a, a lungthim a et ding Jesu a et lo a, a thagau a et ding Jesu a et lo phat leh, i etna a dik lo phat leh buai sek ahi. Gari tawh accident kitite haw khu, bang hem ti khat a machine a hung kisuk lo ziak ah accident chu a um puai ka ti puai, hile le a tam zaw accident tuakte haw khun a etna ding hung en pua a, a mit ua a etna ding hung en lo a, sak leh thang a hung kat u, mu lo ding a hung mu, et nuam lo ding dang chang a hung et phat u leh accident a um nuam a. Zia ban chun a etna ding en le le a lungthim a ngaitua dang, lungthim a mu dang a hung nei phat u le maw, a lungthim ngaituanau a chuam hung hi phat ahile chu accident hung tuak sek ahiu. Chun thagau lam accident na haw hile bang dang ziak hilo in, Lal Jesu lam et lo ziak ah accident sek ihi. Ziaziakin etna mun hi a poimaw ma ma ziang ahi. Mihing hinkhua puitu hi etna hi. La etna'n, la lungthim in a etna, la mit in a etna, la lungthim in a etna, la thagau in a etna, la taksa, la lungthim, la thagau pui ahi. Tunin ka taksa'n a et khat chu ka lungthim, ka lung a lût puai ti le le ka et chu ka lungthim ah um den ahi, châm den ahi. Ziakin i mit ah i mu lo chu, ma, i mit ah i mu lo chu bang ahile ke lo ahi. I mit ah i mu lo na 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 chu i lunggul theilo ahi. I mit in a hung mu phat leh, tekhinna thun bang hem khat mu lo ding kilawmdawl khat ka vak mu a, ahileh tun lampi ah ka vak chia lai in mi a accident hem khat, a damlo hem khat ka vak mu ahileh ka lungthim a la va en nuam a, va chia lo leng le ka lungthim um ta, i ngaituana'n ka lungthim mit han va en tho tho ahi. Ziakin etna hi a poimaw ma ma ziang ahi ti hi tuni tâk in i vak gen nuam ahi. Bang ziak a zia chu gen nuam hiam i ti leh, tukum kum thak ahi tawh ton in la etna sudik in ti nuam ka hi. I etnau sudik hitiu. Ka etna a dik lo ngei ngei a leh thupukna bang gual la leng le ka etna a dik lo leh ka thupukna zo lo ding. Ka etna a dik phat ahileh chu ka lam, ka chiana lam zang de hi. Ziakin etna hi poimaw ma ma ziang ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Bible ah hin tampi a etna dik leh a etna dik lo mi mu ding a um a, hetsa sa le le ken neukhat vak gen ka ting. Bible a etna mun dik kua hem i ti leh, David hinkhua hi et ahileh, A etna a dik ma ma ziang chu bang em a ti leh, mipi Israel mipite haw zosia Goliath tha lau ah a kithin ziang lai un, David in Pathian lam a en a, zia zek tan lo khu kua ahi, Pathian min gensia ahi em? Bang a ti Pathian min aman tempot a bawl hem, Pathian min bang ziak a musit a hem ti khan, Pathian lam a en a, Pathian a mu ziakin, a et chu Goliath a lian ma ma ziang a, mi zosia'n a et uh a lau himaleh aman Goliath tha a mu zaw pua, Goliath tha sâng ah lian zaw, Goliath tha siamtupa, buaina zosia suveng theipa, Lalpa Pathian lam a et ziakin, zia hin maw Pathian min a gensiat, a gawl tan ding ahi, la gawl la lu lâk ka tin, la taksate vacha nêksak ka tin, la lu ka lâk ding ti kha Goliath, David in a vak mu, a ngam nei bang ziak ah, zia gual ahi a ngam em e ti ahile, a etna mun dik ahi. A etna chu Goliath tha a mu lo hilo ahi. Goliath tha a mu zing lai in, Goliath sâng ah lian zaw Pathian a mu ahi, Pathian lam a mu ahi. Tuni hin mipite haw'n Goliath et lai un Pathian a mu pua, Pathian tawh a mu khawm lo ziak un Goliath a lian ma ma ziang uh a lau u. Himaleh David in Pathian a mu ziakin Goliath a let ta lian kha kipâk ahi chu ma. Bang ziak em ti leh neu leh kisepkhial thei ding hi, a lian chu kisepkhial lo ding ti kha maw. Goliath maichang a let ta lian ziang, min a lau a lau ziang chu, aw, a let hi kei â ding a pha hi, sepkhial lo ding ahi maw. A mu dan kibang lo hi. Khenkhat in a let ziak a hat in a lau ua, himaleh David in a mu dan chu a let ziak a chu sepkhial hilo ding hi, kisep kha ding hi ti kha kisuang ngam ahi maw. Ziakin i munau suk ti hi a poimaw ma ma ziang hi. Goliath in David a sepûkna ziak hi, Goliath a zawna ziak hi David in thil dang ziak ahi puai, a muna dik ahi. Lalpa lam a et ahi. Lalpa lam a et ziak ahi. A ban in a dang en kit ding leng, Joseph hinkhua et ahileh, naupangte le tam u, khanglai lamte â ding ka vak gen um i ngai u. Khanglai lamte â ding a poimaw ma ma ziang chu, Joseph naupang chai lai in Pathian in a mang in thu a gen a. Mang a mu chu a unaute haw tawh bu a va ât khawm ua, a bu phalte haw chu, a unaute bu phalte haw zosia chu ama bu phal masang in a hung bokkhup ui ti kha David in a mu. Sorry, Joseph in a mu. Zia a mang a mu chu a kitepte den den a. Haksatna Joseph in bangzat a tuak lai in, kokhuk sung a se lut lai un le, ama'n kokhuk sung a mu pua, a mang hung pepa kha a mu. Ahiloleh Potiphar âng sung a zok lut lai un le, Potiphar mi suak ah a um lai in le, a pute lam kha en zaw pua. Aw Pathian a mang pepa, dream a petupa kha a mu zing a. A zaw in Potiphar zinu'n a mat tawm lai in le, a Potiphar zinu chu en hile chu, a mit hak leh tangval ahi, ut thei ahi, kithep, kipûk theina hi. Himaleh ama'n zia lam kha en pua. Ka Pathian mitmu le ka pu mitmu ah ken thil, zia gual thil gilo bawl thei pua'ng ka. Ka pu in la insung ah thil haw zosia thuneina kei ei pia. Himaleh zia nang hi ama zi la ziakin ama nang chungchang ah thuneina ei pe puai a ti. Joseph in a et chu Potiphar zinu en lo ei. Potiphar zinu sexy deu kisiam kha mu lo ei. En lo ei, a et pen chu Pathian a et ahi. Aw, a enkol, a en zing ziang Pathian a et ziakin buai lo ahi. Tunin nang bang ziak a buai sek la hi maw, bang ziak a lau maw? Ma, tunin le launa i dim sek a, aw, Israelte'n le Goliath a lau ua, bang ziak a lau, Goliath a siampa mu pua ahi, a en pua ahi, a etnau dik lo ahi. Tunin nang le la lau a, thiamzil laite le kifel kha na e, ahilo kikhuti kha na e, Bible châng, ahilo le bang hem kitiamna kinei hen lang, i tiamna kizo lo kha le ti launa la nei tau bang hem ti le, zia launa haw zosia khel lam ah um Pathian mêl la mu lo ziakin, Pathian mêl ka mu lo ziakin launa um ahi. Pathian in ei umpi intin, Pathian hatna jal a zo ding ka hi ti i mu leh David in a lau pua, Joseph in a lau pua, a lau lote'n a sukhial lo bawk ahi. Johan lekhathot lam sim ai leh, there is no fear in love. Hepina ah chun launa a um puai. Launa chu hepina'n a del mang hi, a ti. A nuai lam kisim suk kit a leh, love is God, a ti chu hepina chu Pathian ahi. Zia Pathian hepitu Pathian chu ka mu zing nak a, kei a um nak ahileh khawvel ah bangmacha lau ding um lo chu. Mi dawilokte chu Pathian a et lo ziak uh chu. I dawilok, i bang ziak kidawi em ti leh, Pathian i et lo ziak, Pathian i mu lo phat leh kidawilok ahi. David in bangma a lau pua, Joseph in bangma a lau lo ahi. Bang ziakin? A mu Pathian um ahi. Khat hung gen ben lai ka. Daniel leh a lawite haw. Daniel leh a lawite haw dinmun hi tunin ka ngaitua ahileh, a thusim hetsa ahi ziakin bailam tak in vak gen ziang theina. Ka vak ngaitua leh Daniel leh a lawite haw hi eihaw gual hilo ahi chu. Amahaw hi suak leh sal ah kiman. Lengpa'n gâl a va bawl a, a gâl, a mite a dang zosia hung that zo a, nei leh lam a hung lâkpiak ua, tangval, a hat dawm dawm, a mêlhoi dawm dawm, a ettâk dawm dawm chu a hung man ah gâl hing ah. Gâl hing ah a hung man a, suak leh sal a hung man a, ziate haw chu pilna, Kaldai thiamna a zilsak ui chu. Danielte haw in amahaw doina ziak ah Kaldai thiamna zil hilo u chu. It is not their choice, but their malik choice chu. A malik pau in, a pu pau lengpa'n bawl un a ti, a nop leh a da thu um lo a, a zilsak uh ahi. Amau thuneina hilo. A nop nop puan a le âk thei pua'n tin u, a du du le ne thei pua'n tin u, nêk ding a titeu nen tin u, bawl ding a titeu bawl ding, ama'n thuneina bangma neilo ahi. Zia lai in a thuak hoina ding uh leh a taksau ahi sêlna ding, a dam theina ding un lengpa'n sa, zu leh sa hoi hoi, lengpa'n nêk bang bang a hung offer lai un, Daniel leh a lawite haw hin, Keihaw'n ne thei pua'ng kau, a tiu a. Keihaw chu an che bep bep ei pia un lang, a tinau hi bang ziak a hem i ti le, lengpa chu lau talo u maw? Bang ziak a lengpa thu nêl u, lengpa nêk a ti chu bang ziak a nêk lo hem i ti le, amahaw'n lengpa a mu lo ui pua, lengpa khêl lam ah um Pathian chu a mu ziak un, Pathian a vak mu gâlkai ziak un a ne ngam talo ahi. Ziaphatchun a taksau kha hung hoilo diam i ti leh, a munau a dik ziakin maw, a nêk uh a phat bêk ziak a taksau hung hoi hilo hi chu. A thuak hung pil, a lawi haw sâng ah le pil zaw ta, a lawi haw sâng ah le taksa hung hoi zaw ta. Min a et u leh le, a taksa hung hi sêlna ziak chu bang ziak em i ti le, a nêk hoi ziak uh hilo chu. A munau dik ziak ahi chu. I muna dik phat le i taksa hoi ei ve. Daniel te le a muna hoi ziak a taksa hoi hi mai, a nêk uh a hoi pen lo chu, a lawi haw'n sa a ne ua, a lawi haw'n zu a ne ua, an pha pha nêk lai un, amahaw'n an pha ne lo in, an che lo hing bep a nêk lai un le a taksa hoi zaw ahi. Bang ziakin? A munau hoi ahi, a munau dik ahi. Tunin maw, aw, nang le kisuang la kin, mi nêk le ka ne zo pua, mi dawn le ka dawn zo pua, mi school kaina'n le ka kai zo pua, mi tuition lâk bang le ka la zo puai la ti mai thei khang lai te maw. Mi bang la bawl zaw lo le le, aw, mi bang bawl zo lo hile chun le, la Pathian la muna a dikna kai le chu, Lalpa'n hung hâtna hung pe tho tho tin, la gual chung chuang tho tho de. Nêk leh châk phat ziak a, class lâk hoi ziak hile chu, ama sâng a nêk hoi zaw pha zaw le, Kaldai thiamna zil mi tamtak lak ah maw, topper, top one maw, rank one a hung hinau hi bang ziak em ti le, a munau dik ziak ahi. Tulai lekha simte haw'n bang ziak a gual nung i phâk zaw em ti leh i munau dik sek lo hi chu. Bang em ti leh, ka lawite haw'n lekhabu pha pha a kichawk zo, ka lawite pha pha ti lam i ngaitua ei kha, a hoilo lam bep i kimu phat leh dik theilo hi ziak i munau dik ngai chu. Khatvei khat le ka gen kha ta in ka he. Evangelist Khawla kiti, ECA te nungak kul khat a um a, upa ta upa ziang ta ama kha. A pian ken in, bak ti mai leng a mit a leng, a leng ziang khoi lam a hile kihe theilo hi. A kiang hui um le le khoi lam a hi kihe mawng mawng lo hi. Ama kha taw thei lo va mu kha leu chun le mak a mak ziang ahi. Mi vaicha hi va, school le a kai thei pua, school le kai lo e. Ama kha Bible zil a kisim a kisin a. Hiti a gen chu ama'n, mi gual inla ka mêl a hoi pua, mi gual inla school ka kai thei pua, hilele Bible vang ka sim thei a, ka lawi khat ka sim theina na chu ka lawi pakhat in ei pha zo lo ding ahi. Kuama chan Bible hetna'n ei pha thei pua'n a, ka lawi chanpi khat cha ei pha um lo ding Bible ka sim dai ti. Bible ha sim sim, lekhabu dang sim lo. Bible ha sim sim na sim a. Chia vin lang Bible te tak bang kizik ti dong leu chun a het lo um lo i. Zia gual chun Bible a he, a hoi a hoi lo hilele, maw vak te le a la het sawn dan le maw, a hoi hoi lo ziang lele, ama bangti gual hilele, kuama'n simmaw theilo hi. Bang ziakin a muna dik ahi. Aw, ka dang sia sia chu la mi ka pha zo pua, ka phâk zaw theina um chun chu Bible ahi, kuama'n kei pha lo dei ti chu. Nang le zia gual chun kingaituana lungthim siam le chun, ka lawite na na chu, aw, ka lekha sim ka lawite nei pha lo dei tin, lawite phâk lo ding ngaituana nei le hen maw. Daniel a lawite a ngaitua ti mu. Pathian lim siam thu lengpa'n a hung siam a, ama lim a hung siam a, zia milim masang ah a bokkhup lo lo chu meipi sung ah selut ding ahi ti kha thu a hung suak kit tau a. Zia thu a hung suak khan Daniel-te khan mei kha mu lo u hilo ahi. Mei kha mu ma ma ua, lengpa thusuak kha le a he ma ma ua. Himaleh bang a gen chu, Lengpa, la mei in ei kânglum di hile le, la mei in chu ka Pathian in la mei ah kipat in ei hukdok thei ti ka he. Ei hukdok theilo le le, ken vang, keihaw'n vang, la Pathian lim siam thu, zia la milim siam thu masang in bokkhup thei pua'ng ka. Bang ziak a bokkhup theilo maw? Lengpa a lau lo maw? Lau. Hilele lengpa sâng ah thuneitu Lalpa a mu ziak un meidil a lau pua ua, tum mei a lau pua ua. A lau lo gual un a sep lût bawk ua, tum mei sung ah. Mei in le a kâng theilo ei. Thokhatna hi, muna dik chu maw, mei in ei kâk theilona, mei kâk damdawi chu maw, muna dik ei chu. Tuni tiang kuama mei lak ah chia thei khe nailo ei. Amau a chia thei u. Bang ziakin? A munau a dik ziakin, Lalpa'n zia kipat ei hukdok thei ahi ti kha a mu ziakin, a munau a dik ziakin, Lalpa lam a mu ziak un bangma buai lo ei. Tuni nang leh kei'n Lalpa lam i et lo phat le kibuai sek ahi. Ni khat ni khat le ka gen ta, Peter hinkhua le en tiam u. Lalpa tui chung, Jesu tui chung a chia mu phat, Lalpa, nang la hile, kei le ka hung theina dingin thu ei pia'n, order pia'n, kei le ka hung thei ding thu ei pia'n a ti leh, Lalpa'n hung tan la ti. Chia mai ahi. Peter long a pat khan a kum ah tui ah kha Jesu lam zuan a chia leh lam zawt thei mai hi. Bang ziak a tui chung ah lam zawt thei hem i ti leh, bangti leh gravity in ama hip theilo maw. Ginna umte gravity in zo lo i ve, gravity maw, zia lei magnet in a hip zo lo i. Ginna um ziakin, Jesu et ziakin, Jesu en a chia lai sia chun bangma buai lo i, a etna a dik lai in. Hilele, chawm khat zaw phat in a Jesu kha en lo in a tui kinawk haw vel kha vak et leh, hung lau in kilut kit ai maw. A etna dik sung sia buai pua, a etna dik lo phat leh buai sek ahi. A ban ah, Stephen hinkhua va en kit leu hen. Stephen hinkhua kha, ama khan Jesu hi Pathian ahi, Jesu Pathian chapa ahi ti, a mite, a Juda chanpite kiang khan ha gen a gen u leh, a Juda chanpite'n a muda ua, tha ding a gua ua, a sawisa ua, a nêl ua, kinêlpi ua, a bang gual a nêl a, mi zosia ama lam ah, a le lam ah pan ziang vang kuama'n a nêl zo pua ua. A ziak chu a muchian bêk bêk a, hetchian bêk bêk ziakin A mipi a sâng a sâng kha a lau pua, a mu Jesu kha lau ziakin pang tei tei ama ngawn chai leh a pang tei tei a. A zaw phat a mite'n a nêl zaw lo phat a tawp tawpna'n that ahi. Zia pa hi that ahi ti kha a hung vaihawm tau a. A diklo in witness maw, hetpitu diklo mi pani a guat u. Ziate chun Stephen in Pathian a gensia ti kha witness pani through a khan suang a sep tau hi chu. Suang a sep lai un le Stephen in suang tum kha a en pua, a septe le a en pua, a mu chu van kot kihong ka mu, zia van kot kihong ah chun Lalpa Jesu Pathian changlam ah a ding ka mu i vak ti chu. A muna dik ahi chu. A muna dik lo leh a sep chu na ta na, na ta loi, na ta loi, ei sep nau na ta loi. Nang maw ei sep chu, nidang ah ka bu khing ne lo maw, ka me khing ne lo maw, nidang ah i kivop hilo maw, nidang ka hung panpina kha lo maw ti thei ding. Ama septute kha ama chanaute leh tampi di mai. A mi a sate sep chu midang hilo e, a mi a sate hi. A suapi a sanggamte septu chu. A suang bang tia tia kisep hem ti kha le helo i. A en puai. A septute le a en pua, a suang le a en pua, himaleh van kot kihong ka mu. Zia tak ah chun Jesu Pathian changlam ah a ding ka mui. A muna dik ziakin khawksa pua, a hung pauchap ta chu. He Pa, ziate haw gitlona hi amahaw chung in phuba la kin ti ngam ti thei chu. Nang mi la ngaidam theilo i, ken mi ka ngaidam, min neu tak khat a gen khial leh ka dam sung in le hemil pua'ng ka i tina bang ziam ti leh i etnau dik lo i chu. Stephen vang chu min a se lai un le, He Pa, a sukkhialna amahaw chung ah phuba la kin a ti theina chu bang ziam ti leh a etna dik ahi. Nang leh kei bang ziak ah mi kingaidam theilo maw, min thu khat neu tak khat a gen khial khâk leh maw, le thuk ding, phuba lâk ding bep bep i ngaituana hi bang ziam ti leh i muna dik lo ahi. Muna dik poimaw hi. Tunin le Khrista lam le lo leh tu kum, kum bul ahi. Kum bul i hung kipan pan pan a, tunin Khrista lam le lo leh kipûkna di tam ahi. Tunin le Khrista lam kiensiat leh chu zia zat bep kikhawm pua'n a. Khrista lam en leu zia zat bep kikhawm lo dei. I et a chuam a, insung buaina i en a, i nasep ding i en a, zat chuam chuam buaina dang i ha et bêk bêk ziakin tunin biakin kai ding ki um talo ai. Khenkhatte vang chu a um lo ziak le um intin, khenkhat chu nasepna a buai bêk ziak a hung man lo le um intin, hilele a tam zaw hi maw, maximum hi sapte'n body busy a tiu chu, ama le ama kichawk buai. A hung ziak a kikhel di bangmacha um diak lo, a um ziak khu bangma lawm lawm le a va bawldaw haw, va dong leu chun um diak pua ven ti. A munau dik lo ziak mai mai. I muna dik lo ziak mai mai hi. Tuni in bangchan kikhawm thei di, tuni tâk hi ka kikhopna ding a tawpna pen pen le hi ta mai thei chu, la kikhopna a tawpna pen pen hi ta mai thei hi. Tunin sawtpipi dam nei kikoi phat le maw, in mun chawk ding buaipi a, lo mun chawk ding buaipi a, zia bawl ding bawl, a buai ni buaipi a, bangchan la dam di bawn kuama'n ka helo a, kuama'n i damchan di ka helo pi a, ha buai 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 a. Khrista lam en lo a khawvel dang et phat le chu mi nei thangsiat, i thangsiat châng a tam a maw. Aw, min van hoi deu hung kivan phat leh kei le kithangsia, min building hoi deu hung sak daw phat leh i thangsia, min gari hoi deu chaw leh i thangsia. Maw, zia haw zosia sâng khan a neipa siampa Lalpa lam en leng thangsiat di le um lo hi chu. Ka gen sek a, nungâk khat chu tekhin thu'n, hoi ka sa ma ma, hoi ka sak chu a nungâk nu hoi ka sak chu ka et, ka et ziang sâng ah chun nungâk nu kua siam em ti ka et leh Lalpa lam ka et leh Lalpa ka chawihoi di chu. Maw, tekhinna thu'n Olive chu hoi ka sa, Olive bep bep ka et a, ka mit a ka et a, ka lungthim ah ka ngaitua, ka ngaitua leh siatna pûk di ka hi chu. Zia sâng ah chun zia siam hi kua ahi, bangtia siam ti, Pathian kiang in a siamtupa lam nga leng maw, ka ngatna hung dik phat leh, aw, Olive mêl hoi ziak ah chu ken Pathian lopina mu di ka hi chu. Tunin le maw, ka gen nuam chu khanglaite haw, i vision uh hat a, i munau a hoi a, i munau kichian a. Ziakin lekha thiam ma ma ziang, a lekha thiam ma ma ziang nau khu va otcha ziang kiu inlang. Zia sâng in Aw, a siampa Pathian in thu hoi a siamna khu ngaitua leu chun, aw, Pathian in zia gual siam thei hi maw. Mêlhoi ma mate leh Pathian in a siam ahi. Lekha thiam ma mate leh maw, a thiamnau bep kha en lo in, amau'n haksatna a la thuak uh, Pathian a la et zing uh, Pathian vision a neite, a vision a la et zing ziak dan uh kha hetpi leng maw, kilawting dei chu i muna dik sek lo hi. Muna hi a poimaw ma ma ziang chu. Jesu lam tunin ka taksa mit mai hilo in, ka taksa mit ka sin lai leh mu nei tho tho ka hi maw. Mit sing leu chun Hindute khun a kihilnau chu maw, darshan a tiu a, darshan a tiu chu maw, mengmuna ti tina maw chun, mombati a hâl u, meditate a bawl u, tu Pathian min a ko a ko a, Pathian mun maw, a ko a ko a, mombati khu a en a en a en a en a, ta zaw phat leh, dakkal bangzat em chan a Pathian min lam ah maw, Om a ti a, Ram Ram ti a en a en a en a, et zaw phat, dakkal lam hung et zaw a, a hung ko zaw phat u leh, a lei u a gen a gen u chu a ginnau in hung um a, a zaw phat a mit a et et a light pen kha a mit a sin phat u leh le, bati darshan mein hai ti chu ma maw. Vâk chu ka mit tha um ahi tiu a, a aw git pen chu a lungthim thagau in a chêng a, a lungthim mit in mei chu a chêng a, zia chu Pathian a nei ui chu. Ahileh zia chun bang a bawldok dem ti chu vang kihe puai maw. Hilele zia haw chu a kithepnau chu a mu a mu a maw, a et a et phat a lungthim mit tha chêng den ahi chu. Kolte haw'n bawn mombati vâk a en u a lungthim mit a chênsak thei leh, nang leh kei in Jesu lam hi en en tin, Jesu maw i lungthim in chênsak leh i khei sung khei to nai le maw, Sam lam kha et tai le maw. A dan thu chu a sûn a zan a ngaitua sek ui. Lalpa dan thu, Pathian thu hi a sûn a zan in ka sim zing ziang zo lo mai thei chu. Ka sep ding lem tin, ka bawl ding lem tin, Bible sim zing ziang zo lo ka hi. But maw, I can meditate day and night ti chu. Sûn a zan a ngaitua thei ka hi chu. Châng khat ka sim a, tuni tak ka Bible châng sim chu, i ginnau siampa leh subukimpa Khrista lam, Jesu lam en ding i tiu. Ama chun kipâkna lamte thil in, mualphonate chu ngainêp in, cross hung thuak a, Pa changlam in a hung kichu tai. Chan chu tuni tak ka baihat ahi. Ngaitua, ngaitua thei chu maw, Pa changlam ah chu tai ti kha sim sim ziang lo leh ngaitua thei chu. I can meditate whole day, whole night maw. Zan a sûn a ka ngaitua thei. Ziakin tunin ka lungthim mit in Jesu lam ka et zing poimaw ahi. Ka taksa mit in a châng leh chu thil dang ka mu châng um na na e maw. Thil dang lang et ding tampi um lai in, ka taksa mit in thil dang et zing lai in, ka lungthim mit bêk in Jesu lam kha mu zing ngai hi. La lungthim mit bêk in Jesu kha mu zing ngai hi. La thagau mit bêk in Jesu kha mu ngai hi. Zan in mi khat tawh ka kiho u, thagau dik leh dik lo chanchin kiho u. Khenkhatte chu la hung kisak a, la sak ngai pau, a limna ngai pau hung kisak a, khua hung khet leh hung lim un, thagau hung chang un maw, khoi lam ah um hile kei lo, hung ngol ziang u maw ti kha hung um sek au chu. Pathian ka gen nuam chu maw, Pathian a lungthim mit a mu zing ziangte haw chun bangtik lai in le ngol bian buan ngailo ahi. Ka gen nuam chu, tulai in min thil mak mak doi tau chu. Tukum tu hun hi postmodern a ta chu maw le. Postmodern ahi tâk ziakin thil hi ahi ding mawng mawng ti le um talo chu. Numei le a sam sau ding tina thu um talo chu. Numei sam chom le dim ta, pasal sam chom ding ti le thu um talo, pasal sam kân vet vut le kidim ta maw. Pasal chu dok a chêng ding, numei nik chêng ding ti le um talo, pasal nik chêng le mu di tam ta hi la tulai maw. Hilele, ka gen nuam chu, khawvel bang gual in kitheng hat hen lang, bang gual in kilum let le le, la muna hi ahi a poimaw chu. La muna dik lo phat le min, Mi etton thei ding ah um kha pha maw, min a etton thei hi a pha, min a et vung vung thei um kha hilo mai chu. La etna diklo phat leh min hung en vung vung dei. La muna diklo phat leh min hung en vung vung intin, la muna dik sung sia chu min na hung etton dei. Etton leh et vung vung kibang lo ei maw. Et vung vung thei tam ta hela. Zani ka mi mu kha leh tu tiang ka ngaituana, ka ngaitua chu, numei ahi dem, pasal dem ka hetlo chu, ei mi ei, numei ahi dem ka helo. A aw chu la pasal hi ngal, a taksa kichei dan kha la numei ngal, tawka chu chêng ve sa maw. Et vung vung thei mi mai, zani kichênna, mo lopna ka va chia chu mak deu khat ka va mu chu mi khat. Bang ziam ti leh a munau diklo hi chu. Mihem a um di bang a hung umlo chu a muna a diklo phat le a um di bang a um sek lo hi chu. Pathian in nang numei la siam leh numei Pathian a siampa ti dan kha la um leh chu buai lo di lei. Numei hi ngal pasal hung hi nuam, pasal hi ngal numei hung hi nuamte chu a mu dan uh diklo hi. Pathian in ei siam dan mu dan dik ngai a, i mu dan hung diklo phat leh i um chan diklo ziang, min ei en vung vung ziang hi. Min ei dat mak ahi, min mak ei sak chu i mu dan a diklo phat leh, aw Lalpa, tukum hi kum a thak ahi tawh ton in la mu dan sudik hitiu, i mu dan sudik hitiu tuni'n. Lalpa lam en thak kit hitiu. Lalpa lam le et thak lo a, Lalpa lam ka et thak lo ahi chun min ei en vung vung de hi. Tuni'n le Bible le vak en a tampi, mi chanchin tampi vak gen a. David chanchin i gen a, Joseph chanchin i gen a, Daniel chanchin i gen a, Peter chanchin i gen a, Stephen chanchin i gen a. A dang le tampi um in a, gen nuam le tampi gen ding um in a. Samson te loi le gen ding um in a maw, dang tampi um dei. Samson le a muna diklo ziakin, aw, a hat pen pen hile a hatlo pen suan chu bang ti leh, ama'n Delilah hoi a sa, Delilah a ngai a, a siampa Pathian a mu pua, Pathian mu lo in Delilah lam chau en a, a damsung sia zi neilo khawlaw kha la maw leh. A vangsia pen pen chu a ngolpi pen pen chang lo hawi chu. Doi doi ngal chang lo, mu ham ham chang lo. Israelte leh Aigupta a hung pawtdaw in Pathian in Kanaan gam zuan ding a ti, Pathian in Kanaan gam khuaizu leh bawngnawi luanna gam puilut ding a tiam kha, khuaizu leh bawngnawi luanna gam chu a mit in a mu ua, hilele Kanaan gam a lut lonau chu bang ziam ti leh a munau dik lo ei. Jesu lam a ginnau siampa, subukimpa, Aigupta gam pat a puidokpau kha en zing ziang leu chu a bawn ua tung de hiu. Pakhat cha tung lo ahiu. Ka vak ngaitua a, a tawpna dingin Israelte chanchin gen hung zo ding ahi. Israelte chanchin ka vak ngaitua a, Pathian in Mosi kiang ah, Pathian in Israelte Aigupta gentheina a mu ah khan, Israelte pasal a piang zosia kha Aiguptate lengpa Pharaoh in pasal zosia a that a. Numei haw chau kha hing hoi a, zia kâl lak ah chun dawi hani vang kâl ah a thusim he chau, Mosi chau chau kha pasal hung suak chai chu, pasal a piang zosia kha thau ahi. Aigupta gam ah pat a pawtdaw diu khan ka vak hisap a, Mosi tangval ta, mi a that a zaw gam thalek ah kum 40 um a hung kile kit nung ah khan, pasal um haw kha leh têksia ngen ngen ta dei chu. Khangdawng pakhat cha um talo ziak chu pasal piang zosia that zel ahi tak u le maw. A um haw kha, a tha masang ua um haw chau khai dei ua. Chapang pakhat cha pasal umlo chu numei a tam di dan. Ngaitua chun pasal piang zosia a thau ahi, Pharaoh in a tha hi. Numei chau kha hing hoi a, pasal chau a thau ahi. Pasal a thau kha Mosi kha dawi hani vang kâl ah het chagol a thusim kha i he ua, a hung ah kum 40 zia tak khan a hung um a. A hat kisak ma ma, tangval kisa hat a kisak phat in, kum 40 zaw in mi a hung that a. Mi a hung that phat in, ama kha a lau a, thalek ah kum 40 dang belam va ching kit ahi chu. Kum 80 hita chu hung kile kit a, kum 80 hita. Kum 80 a hung kile kit a chu, a la damte chu, ama sâng ah kum 44 vel a upa ngen di tau chu. Kum 100 val ngen hita deu chu. Pasal ama sâng ah chapang pakhat cha le um lo di chu, ama kha chapang pen hi di, a chapang pen chu le kum 80 ahi chu. A chapang pen kum 80 vel di, zia haw chu hung pui a, en tiam u, himaleh Lalpa'n zia haw zosia chu kinepna piak chu, Aigupta pat in hung puidok ti, Kanaan gam ah khuaizu leh bawngnawi luanna hung puilut ding ka hi a ti, Pathian a kitiam a, himaleh a têk ziak ua tung lo hilo chu, Pathian thu a mat lo ziak un, ni 40 a tun thei ding kha, kum 40 a zawt u leh, mi, amau kum 100 val val ngen tau chu, kum 40 a dam beu leh chu, a thi di, a têk lum di mawng u chu. A puitu pau Mosi nasan gâl kai lo hi chu. Joshua leh Kaleb chau chau Kanaan gam, khuaizu leh bawngnawi luanna, Pathian a tiam, Pathian aw a la he, a tiamna thu a la he tak tak haw chu Joshua leh Kaleb bep bep lut ahi chu. Mosi le lut zo lo maw. A dang sia kha thi zo suk kei hiu. Bang ziak em ti leh ka gen nuam chu zia hi. Bang ziak em ti leh a munau dik lo hi. Haksatna tuipi san lak ah pui gâl kai pau kha en zing u hen lang. Aw, gilkial dangchâk a thok lai u, mana pepa kha en zing u hen lang. Aw, sa a du lai u, vamim petupa kha en zing leu chu phun lo deu chu. Ei puitu thei um hi ti kha a mu leh phun lo deu a. Hilele haksatna, aw, gilkialna a vak mu ua, tui a um sun sun chule Mara tui maw a kha a vak tuak phat un a hung phun u, a phun, a phun ziak un. Bang ziak a phun em ti leh, a phunnau a point chu valid tho ahi. Gilkial dangchâk lai tak ah i dawn gual leh tui kha hi nalai. Gil a gilkial nêk ding um le um lo, khualzin hi nalai. Lo la kitho thei lo maw, suan lam di tam a tam hi. Hilele a puitu pau kha en leu chu, a hun hun a Pathian in mana pia hi, a hun a sa pia hi, a hun a tuipite kânsak ahi, a hun a tui suang a le sukdawsak thei Pathian in. Zia kha a en pua a, a dang dang haksatnate a et ziak un gentheina thuak ahi. Tuni'n le i gen nuam chu tuni hin le kum hung tung ta hi, Pathian tukum ei pui tung a, la masang haksatna hung tuak ding la hi. Ka masang haksatna hung tuak ding ka hi. Himaleh Immanuel Pathian nei ziakin, Immanuel Pathian lam ka et zing na ka hileh, ka haksatnate a zosia sâng in, He is bigger than all my problems maw. Ka buaina haw zosia sâng ah leh lian zaw um a, zia chu ka mu zing na leh kei buai lo ding. Zia ka mu lo phat leh chu buaina ding hung tung ta hi, nat le hung na ding la hi. Aw, sum leh pai leh tâksam hun hung um ta hi. Midang tawh le la kinak hun la kihetthiam lo hun hung um ta hi. La ginchâk ma ma tawh le la ginchâk bang hung um lo hun hung um ta hi. Zia phat chuleh Jesu Khrista lam la et lo le ding zo lo ding la hi. Ziakin tuni'n i doi pen pen tukum i kum thupi hi, i ginnau siampa leh subukimpa Khrista lam en zing hi tiu ti hi tuni'n i vak kitilkhau nuam nuam ahi. Ziakin Khrista lam en lote chu tukum ah Khrista lam la et lo ahile, bangma kum bangzat dam leh chun le nasep daw le um chuam pua'n tin, phatchuamna le um pua'n tin, Khrista lam la etna ka hileh haksatna le Lalpa'n hung dinpi in, hatna hung pi'n, gualzawna hung pe ding ahi ti hi tuni tak ah